Ingreji maithai ni 20 maithai khonma. Silchar Dimasa Sanskriti Porishod ni noh sainkhlim ha Nikhil Cachar Hirimba Barman Samiti ni Annual General Meeting jalangkha. Dinini ebo mel ha Cachar ni khrip nolai niphrang khunangrao lugu ha Silchar Dima Raji ni dang gajam, dang hojarao, AASU ni dangyasarao odehe Silchar ni masainjik hosom ni dangyajurao bo ebo mel ha bojom jalaiba. Thiba jare Soraha Nikhil Cachar Hirimba Barman Samiti magin hosom jahi dongba. Boni yaohoniya rajini khusi blam buthu naisoba dangba jayahi donglaba. Odejang dinini mela hosom magini jayaba khe sbai dada Nikhil Cachar Hirimba Barman Samiti de masisining thihi thilaikha. Cachar rajini khrip khunangrao ebo ha yaopha suguhi masi jahi khusi dangma odehe gadain khlaihi mel hoja, dang hoja, boni lugu ha sao gaba saikhuhi hosom khe jadini khusi dangmane thilaikha. Dinini ebo mel ha gedema Noboda Johori, Dhiraj Kanti Barman, Bikash Ranjan Barman, Subit Barman, hamsisi khlaihi rajini khusi khe dangphalangma bo khe laihi mel ha grao sainthi laiba. Dinini ebo mel khe mel hoja jahi gedema Omol Kanti Barman salailangba. Dinini khayaba Nikhil Cachar Hirimba Barman Samiti ni gadain committee members buthu jakha, President ha Ajoy Barman, Vice President ha Subarna Barman, Bimal Barman, Dhananjay Barman, General Secretary David Thaosen, Joint Secretary ha Thomas Barman, Dibojyoti Barman, Anand Barman, Treasurer ha Rongolal Barman, Executive Members Madhuri Barman, Malabika Barman, Debobrata Barman, Mohanlal Barman, Manoj Barman. Ebo committee maithai tham ni khlaihi haba. Ode lugurao nisi ebo channel khe like, comment, share khlai riha. Olei thikhase malaibo ilini grao joma maima, grao joma maikhase khripbo mithima. Ode juthai nisi khrip khebo.